Сентябрь уйӑхӗнчен ача садӗнчи тӳлеве урӑх мелпе шутлама пуҫлӗҫ. Халӗ ашшӗ-амӑшӗ мӗнпур тӑкакӑн 20 процентне саплаштарать. Малашне ун пек пулмӗ. Ача садӗнче мӗн чухлӗ вӑхӑт ирттернине кура тӳлеттерӗҫ. Йышӑнӑва паян Министрсен кабинечӗ ҫирӗплетрӗ. Унта пӑхса тухнӑ ыйтусем пирки малалла тӗплӗнрех. Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗ пуҫлансанах Михаил Игнатьев инвестици декларацийӗ пирки хушу алӑ пуснине пӗлтерчӗ. Ӑна информаци тата документаци уҫӑлӑхӗ ҫинче никӗсленӗ. Документ администраци чӑрмавне чакарма пулӑшать, терӗ республика Пуҫлӑхӗ. Ҫав тӗллевпе бизнес объекчӗсем валли ҫӗр лаптӑкӗсен уҫӑ базине йӗркеленӗ. Пӗчӗк тата вӑтам предпринимательство субъекчӗсем валли индустри паркӗ хута каймалла. Малалла кун йӗркинчи ыйтусем патне куҫрӗҫ. Вӗсенчен пӗри Чӑваш Енри ачасене усрава илнисене пӗр хут паракан пособипе тивӗҫтересси пирки. Вӗренӳ министрӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, республикӑра 4000 ытла тӑлӑх ҫитӗнет. Ҫав шутран пин ытла сусӑр. Усрава илнӗ кашни ачашӑн 300 пин тенкӗ, сусӑршӑн 375 пин тенкӗ таран тӳлеме палӑртнӑ. Ӑна 2016 ҫултан илме пулӗ. Ҫавӑн пекех Вӗрентӳ министерстви ача садӗнчи тӳлеве уҫӑмлатрӗ. Хальхи вӑхӑтра ашшӗ-амӑшӗ тӑкакӑн 20 процентне тӳлет. Тӗрлӗ муниципалитетра тӑкак тӗрлӗрен. Пӗр ҫӗрте вӑл 3000 тенкӗ, тепӗр ҫӗрте 6000 таран. Кунта воспитательсен ӗҫ укҫине те, коммуналлӑ тӑкаксене те кӗртнӗ. Малашне вара ачана пӑхнӑшӑн тата апатлантарнӑшӑн ҫеҫ тӳлемелле пулӗ. Анчах вӗрентӳ ҫинчен калакан ҫӗнӗ саккунра 20% пирки сӑмах пымасть. Тӳлевӗн 90 проценчӗ ачасене апатлантарма кайӗ. Ҫак законпа пӑхса тухсассӑн хакне шутласассӑн 2000 тенкӗ таран ҫак пулмалла. Анчах та ку каламасть ҫак пӗтӗм 2000-е ашшӗ-амӑшӗнчен илмелле тесе. Паллах, кунта муниципалитетсен, ертӳҫӗсен вӗсен бюджетӗнче пӑхса тухса хӑвармалла уйрӑмах нумай ачаллӑ ҫемьесене, уйрӑмах пулӑшу кӗтекен ҫемьесене муниципалитетран, бюджетран ҫак укҫа-тенкӗ уйӑрса вӗсене пулӑшса пырассине. Патшалӑх пурлӑхне тара илес тӗлӗшпе те улшӑнусем пулаҫҫӗ. Саккун 2008 ҫултан вӑя кӗнӗ. Паянхи куна илсе каласан, 628 пӗчӗк предприяти ертсе пыракансем договорсем алӑ пуснӑ ҫак пурлӑха илме тесе. Лаптӑкӗпе каласан, вӗсен лаптӑкӗ, вӗсен площади 133 пин квадратный метр. Пан те вот государство тата ытларах пулӑшу парас тесе ҫак пӗчӗк предприяти ертсе пыракансене йышӑнусем кӗртнӗ. Малтанхи саккунпа килӗшӳллӗн пӗчӗк тата вӑтам бизнес тара илекен пурлӑх 5 тӑваткал метртан кая мар пулмаллаччӗ. Чи пысӑкки 10 000 тӑваткал метр. Малашне ку йӗркене пӑхӑнмалла пулмӗ. Аренда вӑхӑчӗ те пӗлтерӗшлӗ мар, унччен икӗ ҫуллӑха панӑ. Бюджет тытӑмӗнче ӗҫлекенсен шалӑвне ӳстересси пирки те калаҫрӗҫ. Педагогика, медицина, культура, социаллӑ тытӑмра вӑй хуракансен шалӑвне 3 процентран пуҫласа 24 процентран ӳстерме палӑртнӑ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа республикӑри вӑтам ӗҫ укҫи 19 000 тенкӗ ытларах. Министрсен кабинечӗ халӑх йышлӑ пухӑнакан ҫӗрте алкоголь продукцине сутма чарасси пирки йышӑну турӗ. Регина Кубайкина, Андрей Спиридонов, Республика.